Kai te kōrerorero a Ngāi Te Rangi me Matakana ki te Kaunihera o Te Waiariki ki Te Uru mō tētahi tono a te iwi kia whai mana ai rātou ki te wāhi o Panepane, te tihi whakatetonga o te moutere nahere o Matakana. Anei te pūrono a Hinerangi Goodman. I te ū ki ngā hiahia a Ngāi Te Rangi i roto i ngā tohe me te Kaunihera o Te Uru o Tauranga, tērā te tutukiatanga o ngā moemoeā, ā, kua roa nei e tohetia ana e ngā iwi noho kāinga o Matakana, o Ngāi Te Rangi iwi. Mai rānō tērā ki a rātou, kia whakahokia mai taua whenua tūturu ki a mātou te Māori. Ko ētahi o ngā, ngā mea o te kaunihera e whakaaro ana, ā, kia, kia puritia e rātou me mātou, engari ko tā mātou e kī ake ana, ā, kia whakahokia katoatia mai. I raro o te Public Works Act i te tau 1823, i murua ngā whenua o Panepane ki Matakana, arā kia wātea ai ki te whakamahi i te wāpu o Tauranga Moana. Hoi anō i roto o ngā tau mai i tērā, arā ki tērā o te 89, ka whakawhitia ki raro i te Kaunihera o Tauranga Moana. Mai i te tangohanga i whakatupuhia i te paina, i te rākau, ā, te, he paku noa iho te wāhanga o te whenua he whakamahia ana hei arataki mai me kī ngā kaipuke ki roto o Tauranga Moana. E 200 heketea ngā whenua paina o Panepane, mai rā anō he whenua tapu, me ōna kōrero hītore katoa. Ko tētehi wāhanga hoki o taua whenua rā kua, kua, kua rāhuitia hei, hei urupā, ā, kei reira, ā, te nuinga, ā, i te mea hoki koirā tētehi o ngā wāhi māmā ki te tanu tūpāpaku. He take nui ka wānangahia, tae noa ki te pito o te tau e tū mai nei. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.